Ziri Tipaimuk Road, Jetty Road, Sembi dabagi pen daba phongdol laduna hayeng June gitara ni thoigi ayuk pung taruk tagi June gitara marigi nungtil pung taruk phawba pung nipuni pangi Jetty Road ban tawgadori ba asiga mari lenena Jingdong Lekai Women Organization gi Vice President Haubam Thoibina Jingdong Lekai Community Hall da pangthokpa paumi singa unaba amada hai lambi asi matam sangna Sembi dana leiriba asi Sembi naba mari leneba authority na ngasi phawba sembidana lakli lambi asi phatabana maram oiduna lambi asida tangai phadana sathok chasin tawriba miyamda chawna khudong sadaba kaya mayoknare ban asida ana ayek mahailoi sang tangai phadana changba potlam sing amadi security force sing di council loi ban asi kanagumba thawaidaduna thugairak maduda tholakpa aphapata khudingi daitya masa masana pujagadabani paumi singa unaba aduda saruk yakhiba Maira Club Jingdong Lekai gi President A Gopi Mohan hai Jetty Road asi sahi kuntra muki mamang dagi phataduna lerakli haujikti lambi asi potholes ngakta ngaire Manipur gi manungda Jetty Road asi dagi hena phataba lambi amata leiram leroi Manipur gi Chief Minister amadi ningthaulai semba sana jawbana lakpa matamda lambi asi semba horagani haina thajaba piram labasu haujik phawba thabakta onthoraktaba asi laibak thibani ban asida Maira Club Jingdong Lekai na angamba thakta support tawgani amadi Ziribamda leiribo organization singnasu support tawbiyu pungni phuni pan asda lenga ki maikai de ke kariguma paukhum amata laktarabadi National Highway 37 ban kawba yauna atai akan makhongjang kayasu sangsilagani haikhe Masi hayeng lagba tang tara ni khegi nungdang pung taru kagina koi lagba tang tara marigi nungdang pung taru khawda ban kawjare maram masina asile se ban masida ikoina komthok chaba di maram amakal thamjari maram ahung thamjari maram di ising mai isingi sima thamjare aduga ana ye thamjare di bakar masima thamjare aduna karingba banasiga karingba Miyoi kudimana karingba apan matirak bataragadi daita kudimak masa respond jagadamni haiba apan thamjare Jiribangi Heartline Odiba Jetty Road asi phananbagi damakta saruk yabiyo mateng pambiyo amasung masita natana thoido henopa atai tongan makhongjang kaya marom ngasigi leiriba Imphal Faunariba National Highway asi ban tawba amasung tongan ba lambi tawthokuna chingba kaya marom lakpa matamda mayam punamangna saruk yabiduna hairiba Jiribangi oiba amata ngairaba Jetty Road asi phananbagi damakta pona minasi haiduna media gi thongda thamjari